Sonunda yeni halinize teşrif ettiniz kızlarım. Hoş geldiniz. Halacığım, Hoş geldin Hatice. saraydaki bu ölüm sözsüzlüğü niye? Biz geliyoruz diye mi yoksa? Kızlarım, amcanız Abdülhamit'in vaziyeti çok kötü. Nasıl kötü? Maalesef amcanızı zehirlemişler. Hadi siz şimdi bir an önce odanıza yerleşin. Benim size konuşacaklarım var. Hadi. Hadi. Gel. Sara'dan. Her neyse bilmek istiyorum Erzil. Lütfen. Sakin ol. Bu Sara'dan gelen bir aşk mektubu değil. İş bu sadece. Bak Erzil, dostluğumuza kaldığı yerden devam edelim. Çünkü her ikimiz de birbirimizin ne istediğini çok iyi biliyoruz. Daha dün beni sırlarımla tehdit eden sen değil miydin? Dostlarımı sırlarıyla sıkıştırırım ama onların sırlarını asla ifşa etmem. Yoksa annene çoktan söylerdim gerçekleri. Hadi söyle. Sara ne yazmış telgrafta? Sultan Abdülhamit zehirlenmiş. Ölüm döşeğindeymiş. İstanbul'a davet ediliyorum. Yahudi Bankası için Mahmut Paşa'nın bize bir hediyesi olacak. Pekala. O vakit müsaadenle ben de seninle geliyorum. Sarayla yıllar süren hesabı kapatacağım. Hünkârım, Viyana'daki hafiyenizden devlet ebed müddet mührüyle bir telgraf geldi. Sanıyorum çok önemli bir havadis. Sır odasına gidelim. Abla, acaba bütün kıyafetleri yerleştirmesek mi? Nedenmiş o? Amcam ölürse babam buraya gelmez ki. Yine Çırağan Sarayı'nda oturur. Yani? Yani devlet oradan idare eder. Biz de geri döneriz. Fehimeciğim, bunlar öyle ulu orta konuşulacak meseleler mi? Çeneni kapalı tut. Kızlar, siz hadi dışarı çıkın, sonra yardım edersiniz. Kızlarım, amcanızın vaziyeti kötü. Hekimler ümitli konuşmuyor. Geldiğimiz yere felaketimizi de getiriyoruz sanırım. Amcamıza bir şey olursa daha çetin meselelerle mücadele etmekten korkarım. Ben de sizinle bunun için konuşmak istedim. Siz de biliyorsunuz ki devletimizin başına defaatle benzer felaketler geldi. Hatta Fatih dedemizin bile zehirlendiği konuşulur. Lakin padişahlar ahirete irtihal etseler de pek tabii devletimiz devam etmiştir. Ne demek istiyorsunuz halacığım? Demem o ki biz yine de kötüsünü düşünelim. Eğer abim Abdülhamit için emri hak vaki olursa taht elbette boş kalmayacak. Biz bu hususta ne yapabiliriz ki? Çok şey Hatice. Çok şey. Babanızı yeniden tahta geçmesi için ikna edebilirsiniz mesela. Hatice. Babanızı ancak siz ikna edebilirsiniz. Hemen bir mektup yazıp vaziyeti ona bildirin. Bunu neden siz yapmıyorsunuz ki? Çünkü abim Murat kızlarına daha çok itimat eder. Ben şimdi bir mektup yazsam
hala tahta gözü var mı diye Abdülhamit'in bir yoklaması olduğunu düşünür. Ama size inanır güzellerim. Bunun sandığınız kadar kolay bir iş olduğunu düşünmüyorum. Abdülkadir Efendi tahta sahip çıkmak isteyebilir. Siz o kısımları hiç düşünmeyin. Enişteniz de ben de Sultan Murat'ın tahta geçmesi için çalışacağız. Siz sadece bir mektup yazıp babanızı ikna edin kafi. Yapacak mısınız? Avrupalı Yahudiler gizli bir kongreyle bir araya geldi. Theodor Herzl namında bir gazeteci kongrede Yahudilerin lideri oldu. Ve 5 yıl içinde Yahudi devletinin kurulacağını söyledi. Bir banka kurmak için Yahudi işçileri arasında yardım kampanyası başlatıldı. Toplanan para çok cüz'i ama bu paranın borsa oyunlarıyla katlanacağı konuşuluyor. Sultanım bağışlayın ama ben bu jurnale pek bir mana veremedim. Hünkârımıza sıkıntı veren nedir? Eğer yalnızca bu Siyonist yıldızı çizmiş olsalardı bizi pek alakadar etmezdi. Lakin bu iki çizgi, üstteki ve alttaki. Biri Nil, biri Fırat'tır. Yani bizim topraklarımız üzerinde kurmak istedikleri Büyük İsrail Devleti bayrağı. İşte İngilizlerin global monarşi dedikleri yeni dünya nizamı. Hedefleri Osmanlı'yı yıkıp yeni bir dünya nizamı getirmek. İşte bu yeni dünyanın yeni kalesi. Bu Yahudi devletine mana ve kudret katacak tek bir şey var. Global monarşinin Orta Doğu'daki kalesi olmasıdır. Hünkâr, buna kim mani olacak? Allah'ın bana güç verdiği sürece, Allah'ın bana ömür bahşettiği sürece ben ve milletim olacak. Peki hünkârım, bu yeni dünya nizamının şahı kim? İngiliz kraliçesi. Veziri kim? Kraliçeden de mühim. O kraliçeden de mühim. Bulacağız. Peki ya piyonlar? İşte bu zehirlenme tertibini bunun için yaptık. İçimizdeki haini bulmak için. Dinle Hiram Efendi, dinle. Sultan Abdülhamit, eli kanlı hafiyelerini peşime taktı. Beni bir daha ismini dahi yazmamam hususunda tehdit etti. Vaziyet o ki, yazdıklarımız ulu hünkârımızı çok korkutmuş. Ey Kızıl Sultan! Şunu bil ki, susmayacağız. Bu memlekette bir gün hürriyet güneşi doğacak. İsminin dahi yazılmasından korkan Sultan Abdülhamit. İşte adını yazıyorum ve haykırıyorum. Binlerce gençten kork. Beni sustursan dahi onlar, bu yazıdan ilham alanlar sokaklara dökülecek. O göğsüne nişan taktığın hafiyelerin, gençlerden merhamet dilenecek. Kork Abdülhamit,
Kork. Haber bu. Anlaşılan Hiram Efendi, sen bu Samir'i hiç korkutamamışsın. Aferin ona, cesur çocukmuş. Doğru. Ama cesurlar fazla yaşamaz. Ben bu Samir bir hürriyet kahramanıdır diyeceğim. Gençler bakın, görün. Nasıl da korkmadan, nasıl da cesur bir yazı yazmış diyeceğim. Sen de bu gece bu adamı öldüreceksin. Sultanım. Geçmiş olsun. Hepimize geçmiş olsun. Bu hengamede de sizinle alakadar olamadım. Rahatınız yerindedir inşallah. Her şeyimiz tamamdır Naime. Mektup kime? Sana daha evvel de bahsetmiştim. O yakışıklı beye mi yoksa? Cesaretimi toplayıp hislerimi ilan etmeye karar verdim. Damat beyimizin kim olduğunu söylemeyecek misin? Önce beni bir kabul etsin. Sonra herkesle beraber öğrenirsin kim olduğunu. Emredersiniz paşam. Ben seni rahat bırakayım da yaz mektubunu. Hayırdır? Gençlere ders vereceğim. İlmimi tazelemem icap eder. Bak, Moskov gavuru Bakunin ne demiş? Oku. Ancak imparatorluklar ve inançlar yıkıldığı zaman anarşistler için hürriyet meydana çıkar. İlmimizden gençler biraz nasiplensin. Sizin ilminiz mi, Moskov'un ilmi mi? Bakın, aynı adam şunu da yazmış. En ateşli anarşisti alın, ona iktidar verin. Bir yıl içinde en zalim imparatordan daha zalim olur. İktidarı ele alınca siz de Kızıl Sultan gibi olmayasınız. Bunları da anlatın gençlere. Canım, şimdi kitabın hepsini anlatmaya ne gerek var değil mi? Şehzademize uğradım bugün. Sebahattin. Benim merhametimi celbeden tek kısım insan kimlerdir bilir misin? Kimlerdir? Yetimler. Şehzade Abdülkadir de çok yakında yetim kalacak. O yüzden üzerine pek fazla varmayalım. Olur mu? Siz yine de yetim diye çok acımayın isterseniz. Şehzade bu işin peşini bırakmamış. Öyle mi? Ne yapmış? Gazinoya davet etti beni. Canı sıkkınmış. Senin üzerinden benimle oyun oynayacak. Evet. Ama ne isteyebilir ki benden? Bunu. Bu gece senden bu anahtarı isteyecek. Ama bu anahtarı verirsem Bu anahtarı verirsen
Şehzade Abdülkadir'in sarsılmaz bir itimadını kazanmış olacaksın. Zaten artık o anahtara da ihtiyacım kalmadı. Neden? Çünkü annen hususi kasamdaki bıçağı bulmuş ve Abdülhamit'e yollamış. Nasıl olur? Paşam, bıçağı kendi kasanızda mı sakladınız? Canım elbette ki Abdülkadir'in kasasına koymam gerekliydi ama işte bir tembellik, bir boş vermişlik, yapmışız bir hata. Ama annen akıllı kadın. Bıçağı Abdülhamit'e gönderirken bu işin peşine düşülmemesi kaydıyla bir de not yollamış. Zavallı Abdülhamit'in zaten buna vakti yok. Zehir vücuduna yayılıyor. Bıçağın peşinden gidemez. Bak Sebahattin, bu elindeki anahtar, Şehzade Abdülkadir'le aranızdaki sarsılmaz itimat kilidinin anahtarıdır. Ona iyi bak. Merak buyurmayın paşam. Âlâ. Sen de mi aşk mektubu yazıyorsun? Ne aşkı? Halamın istediği mektubu yazıyorum. Babama göndereceğim. Babacığım, bu mektup sizi yeniden tahta geçirecek. Ne yaptın sen? Kellemizi kurtardım. Bir de halama yazacağımızı söylemiştik. Ayrıca Abdülhamit öldüğünde sen de istemez miydin babamızın padişah olmasını? Abdülhamit ölmeyecek Fehmi. İyileşmiş mi? Bence hasta falan değil. Nereden anladın? Naime o çok sevdiği maşukuna aşk nameleri yazıyordu. Ne var bunda abla? Ne alakası var Abdülhamit'in hastalığıyla bunun? Bir daha taht oyunlarına o aklınla karışma, tamam mı güzel kardeşim? Sence babası ölecek olan bir kız aşkının peşine düşer mi? Naime babasının iyi olduğunu biliyor ki kendi meseleleriyle alakadar oluyor. Abdülhamit herkesle oynuyor. Eğer bu mektubu göndermiş olsaydık kurban biz olurduk. Hayırdır Ömer Efendi? Ne düşünürsün kara kara? Yok bir şey. Belli, belli. Ömer abime aşık olmuş usta. Bakışlarından belli. Ha? Bir keresinde ben de aşık olmuştum. Adı da... adı Ayşe, evet. Adı Ayşe. 5 yaşındaydım o zaman. Ayşe evlendi. En acısı da ne biliyor musun Ömer abi? Ayşe'nin çeyiz sandığına beni oturtturdular. Ağırım ya, fazla bahşiş koparım diye. O damat olacak herif bahşiş de vermedi. Ayşe'yi de aldı gitti. Toraman, Toraman. Git dışarıyı süpür, kırarım bacaklarını, yürü. Lan aşık olmuşmuş. Hayırdır? Bir şey oldu yok Asım Usta ya. İşle alakalı. İşle alakalı ha? Ne oldu? Borsada alt yemi hisselerin kıymet mi kaybetti? İşle alakalıymış. Sanki
Adam gibi işleri var da. Tövbe tövbe. Selamünaleyküm baba. Aleykümselam. Ve aleykümselam Celal. Ne yapıyorsunuz? İyi. Celal ağa, duyduklarımız doğru mu? Elhamdülillah değil. Siz ağzınızı sıkı tutun. Yalının bini bir para. Sultanın zehirlenme hadisesi yalan mı yani? Teşebbüs ettiler. Ama sultanımızın zehir gibi zekası buna da mani oldu. Kim teşebbüs etmiş peki? Sultanımızın arabasıyla çarptığı kızın odasından çıktı zehir. Ama kız masum. Hafızasını kaybetmiş. Hiçbir şey hatırlamıyor. Haydi bakalım Ömer Efendi. Çöz şimdi meseleyi. Hayırdır? Bir şey mi oldu? Ya, o kızı tanıyan genç bir adam varmış. Dün Ömer onu gördü bizim mal taşıdığımız mekanda. Sonra peşinden gitti ama bulamadı. Kaza sırasında kızın üzerinden bir fotoğraf düştü. Fotoğrafta yanında genç bir adam daha vardı. Dün gece o adamı gördü. Belli ki bir tanıdığı. Nereye gitti adam? Adama ne oldu bilemiyorum. Ama o adamı bulmalıyız Celal. Hayırdır, fena çizmişler. Mühim bir şey değil ya. Hınçak itleri. Zehirlenme olayını duymuşlar da. Kavga çıktı. Ha. İyi. Yakışmış. Eyvallah. Hünkârım, Theodor Herzl'la alakalı jurnal tamamlandı. Tamam olanı bekletmeyelim. Buyurun Tahsin Paşa. Theodor Herzl, Viyana'da yaşayan bir Yahudi sultan. Dini terbiyesini dedesinden almış. Her nedense babasıyla münasebeti sıkıntılı. Ve babası 1 yılı aşkındır kayıp. Bir gazetesi var. Kongrede başkan seçilmiş. Fakat kongre hukuki olmadığı için bu konuda kesin bir malumat yok. Kongre salonu güya gazete için kiralanmış. Yahudi işçilerden 57.000 altın toplamışlar. Ve bu parayı paidat borsasında kıymetlendirip banka kurmayı hedefliyor Theodor Herzl. Kudüs, Kahire, Şam, Bağdat, Diyarbakır, Urfa, Antep ve dahası. Neden bu coğrafya, bu harita hünkârım? Yahudileri vaat edilmiş topraklar masalına inandırmak için paşa. Peki bu rüya gerçekleşir mi? Ben bu rüyayı onlara kabusa çevireceğim. Lakin İslam aleminin uykusu uzun sürerse korkarım bu Müslümanların kabusu olacak. Peki diyelim arzu ettikleri gibi Yahudi devletini kurdular. Ne netice umuyorlar? Yahudileri bu rüyaya inandıranların elde etmek istedikleri tek netice hançerdir paşa. Ne hançeri hünkârım? Kudüs'ten Diyarbakır'a bir hilal şeklinde uzanan harita masalına iyice bakanlar bunun bir hilal değil, hançer olduğunu göreceklerdir. Müslümanların kalbine sinsi sinsi, küçük küçük savaşlarla sokulan bir hançer. Savaşla, fitneyle, açlıkla, kıtlıkla, tefrikayla, hürriyet masalıyla sokulacak ve o hançer kalbe saplanacak. Allah muhafaza. Yıllar evvelki masum delikanlıyı görüyorum. Tüm kalbimle mazimdeyim. Hayatım güneşti. Odam, kalbim, gecem bile güneşti. Sonra aniden dikildi karşıma.
Bunca hayali. Sözün ve hatıranın üzerine sadece hoşça kal verdim. Evet. Bir günde yaşlanmıştın. Sevdiğin seni terk edince kalbinin yarısı küle dönüyor, yarısı kine. Kinle ayakta kalıyorsun. Yolu yok. Artık başka bir yol veriyorsun. Karını seviyor musun Teo? Başka bir kadını sevmeye cüret edemeyecek kadar karımdan korkuyorum dostum. Teo, dostum, babanla yaşadığın her neyse üzgünüm. Onun kitabını çaldığımı düşünüyorsun değil mi? Babalarla oğulların fikri, hayatı zaten birbirine benzemeye mahkumdur. Ayıramazsın ki. Seni saraya götürmeseydim başka türlü konuşurdun. Ben yine seninle aynı fikirde değilim dostum. İsteklerimiz aynı olabilir ama usullerimiz çok farklı. Haklı olduğumu göreceksin. Sara ile Yahudi devleti arasında tercih mecburiyetinde kalsan, neyi seçeceğini çok iyi biliyorum. Sen bu Yahudi devletini çok istiyorsun ama bence neden istediğini bilmiyorsun. Kendi inançsızlığına benim üzerimden bahaneler arama lütfen. Hadi beni ikna et. Hadi. Filistin'deki bir Yahudi devletine neden inanayım Teo? İkna et beni. Lütfen saçmalama. Geç otur da konuşalım. Bak, az ileride bir tünel var. Birazdan kafamı göntemden ayıracak. Herkes yaşadığın sürece beni senin öldürdüğünü zannedecek. Herkes senden şüphe edecek. Kurtar beni Teo! Yine saçmalıyorsun Emanuel. Otur şuraya da konuşalım. Neden Filistin'de bir Yahudi devleti? Çünkü orası bizim yurdumuz. Bize vaat edilmiş topraklar. Tanrı insanın imanı için savaş isteyebilir. Toprak için değil. Yahudi çocukları, onlar mutlu olacak. Filistin'deki Müslüman çocuklarının kanı bu mutluluğun şartı mı Teo? Kes sesini! Bütün dünya bize hizmet etmek için yaratıldı. Başka milletlerin bir önemi yok. Tüm dünya, tüm insanlık Yahudilere kul köle olacak diyen Siyonistler. Bu savaş sizin Tanrı'yla savaşınızdır. Sara için evet. Sara ve Sara'nın çocukları için istiyorum Yahudi devletini. İşte hakikat, işte gerçek. Sen nasıl geldin? Firar ettim. Huleli'den. Dönünce sopa yiyeceksin komutandan oğlum. Sen ta Selanik'ten kalktın geldin. Ben şuracıktayım. Paşanın son dersiymiş. Kaçıramazdı. Geldi. Paşamız birazdan teşrif edecekler. O gelmeden evvel aklımızın söylediği sözü kalbimize duyuralım. 20 senedir milletin bünyesini hain bir kurt gibi kemiren iktidardan muzdarip misiniz? Aramızda kardeşlikten başka bağ olmadığına, meselemizin milletin hürriyeti olduğuna, bu uğurda başımıza binlerce tehlike geleceğine, etlerimizi kemiklerimizden ayırsalar dahi sırlarımızı ve kardeşlerimizin ismini vermeyeceğimize malum musunuz? Amenna, amenna. Mahmut Paşa. Şehzademizi fazla bekletme. Buyurunuz oturunuz gençler. Buyurunuz oturunuz. Bu elimde görmüş olduğunuz kitap, anarşizmin kurucusu Bakunin Efendi'nin bir kitabı. Okumanızı şiddetle tavsiye ederim. Ne diyor Bakunin Efendi? Aynen şöyle söylüyor gençler. Hürriyetin ortaya çıkması, İşte imparatorluklar yıkıldığı zaman meydana çıkar.
Velhasılı kelam, gençler Bakunin Efendi'yi okuyunuz. Yani bu Bakunin Efendi değerli bir yazardır, okumanızı tavsiye ediyorum gençler. Bizim kendi hasbihalimize gelecek olur isek, hepinizle uzun bir vakittir buluşamamıştım. Hepinizi çok özledim. Tek tek. Hepinizi hararetle özledim. Ama ve lakin birazdan anlatacağım ders son dersim olacak. Ama bu son ders sizlerin mezuniyet dersiniz olacak. Sizlere bir yazı okuyacağım. İşte bu yazı. Genç bir yazar kardeşimizin yazmış olduğu bu yazı sizlerin mezuniyeti olacak. O bakımdan dikkatle dinlemenizi rica edeceğim. Ne diyor yazı? Sultan Abdülhamit eli kanlı hafiyelerini peşime taktı. Benim bir daha ismini dahi yazmamam hususunda tehdit etti. Vaziyet o ki, yazdıklarımız ulu hünkârımızı çok korkutmuş. Ey Kızıl Sultan, şunu bil ki susmayacağız. Bu memlekette bir gün hürriyet güneşi doğacak. İsminin dahi yazılmasından korkan Sultan Abdülhamit. İşte adını yazıyorum ve haykırıyorum. Binlerce gençten kork. Sizleri kastediyor beyler. Binlerce gençten kork. Genç Osmanlılardan kork. Beni sustursan dahi onlar, bu yazıdan ilham alanlar sokaklara dökülecektir. O göğsüne nişan taktığın hafiyelerin, o gençlerden merhamet dilenecek. Kork Abdülhamit, kork! İşte beyler, bu genç yazarımız gibi cesur olduğunuz gün, gerçek bir hürriyet sevdalısı olduğunuz gündür. Ve işte bu dakikadan sonra, bu genç yazar kardeşimiz sizlere emanettir. Ve ben biliyorum ki, sizler emanete ihanet etmeyeceksiniz. Ve ben biliyorum ki, sizler asla korkmayacaksınız. Ve ben biliyorum ki sizler asla ve asla susmayacaksınız. Sevgili gençler, hepinizi sevgiyle selamlıyor ve hepinizi de vazifeye davet ediyorum. Saygılar sunuyorum. Saygılar gençler. Saygılar sevgiler. Saygılar. Biraz gül yaprağı. Biraz da hatmi çiçeği. Ne yapıyorsun ablanın sultanı? Görmüyor musun? Sanki biraz abartmıyor musun abla? Bu zamanda beğenilmek kolay mı? Hem paşam beni pespaya gördü daha evvel. Mesele anlaşıldı.
Evlenince ne yapacaksın abla? Hep böyle boyayla mı gezeceksin? Ah keşke evlensek de hep böyle gezsem. O paşa vardı ya. Kemalettin. Bahçede. Kamelya'da. Bir fırsatını bulup karşısına çıkmalıyım. Hadi. Sen de geliyorsun. Sultanım. Ne bu telaşınız? Nereye gidiyorsunuz? Bahçede biraz hava alacaktım. Siz de gelmek isterseniz... Elbette sultanım, memnuniyetle. Bu kederli vaktinizde yanınızda olmak boynumuzun borcu. Babam. Babam. Paşam, Sultanım. tanıştırayım. Amcam Murat Efendi'nin kızları Hatice ve Fehime Sultanlar. Gazi Osman Paşa'nın mahdumu Kemalettin Paşa. Memnun oldum. Ben de. Aa, ne okuyorsunuz? Hissi İnkılap. Babanızın tahta cülusunu anlatan kitabıdır Süleyman Paşa'nın. Bilir miydiniz? İlmi siyasetle alakadar değilim. Hadi kızlar yürüyelim. Paşam, saadetinizi arttırmaya talibim. Sizi ilk gördüğüm andan beri kalp kuşumun uçmasından korkuyorum. Cesaretimi mazur görün, lakin size açılmasaydım ölürdüm. İmza Sultan Kızı. Hatice. Paşam gözünü açtı. Hemen hekime haber ver. Kızım, iyi misin? Beni duyuyor musun? Kızım seni kim bu hale getirdi gördün mü? Cevap ver. Mahmut Paşa mı? O mu? Cevap ver. Cevap ver. Paşam müsaade edin. İğnesini yaparken mi uyandı? Evet. Hamdolsun. Bunu hemen Bidar Sultan'a ulaştırın. Muhterem paşalar, hünkârımız afiyetle başımıza geçip bize ne yaptınız demeden evvel süratle çalışmalarımıza başlayalım. Haklısınız efendim. Zaten bu tür hassas devirlerde devletin içinde zerrece kadar gevşeklik olsa halk bundan çok büyük şüphe duyuyorlar. Hakkınız var Mahmut Paşa. Hünkârımızın sıhhatiyle alakalı söylentilerin önüne geçmenin tek yolu devlet işlerine hız katmak. Evet efendim. Zaten ben de demiryolu yardım paraları ki zimmetimdedir. Bu paraları kıymetlendirerek değerlendirmek amacındayım. Şimdi efendim, sermayedeki bu hareketlilik piyasalara da fevkalade olumlu bir şekilde yansıyacaktır eminim. Fikrimce yerinde olur. Hala. Sizce paşam? Ben iktisattan anlamam. Lakin hünkârımızın iyileşmesini beklesek mi? Gazi Osman Paşa, malumunuz. Zaten bu vazifeyi hünkârımızın kendileri bana vermiştir. Elimde olmayan sebepten geciktim. Affınıza sığınırım. Estağfurullah.
Oturmadan adliye nazırımızdan bir ricam olacaktı. Hünkârımızı zehirleyen kız bu akşam adli nezarete teslim edilecek. Mahkeme işlerini takip edip bize malumat verirseniz bahtiyar oluruz. Baş üstüne paşam. Merak buyurmayın. Mahmut Paşa da bizlere demir yolları için toplanan yardım paralarının nasıl değerlendirileceğini anlatıyor. Öyle mi? O değerli fikirleri ben de dinleyebilirsem müteşekkir olurum. Memnuniyetle Tahsin Paşam. Sadakallahu lazım. Allah kabul buyursun sultanım. Kestiğim için özür dilerim lakin sizi hünkârımızın odasından çağırıyorlar. Vaziyeti? Bilmiyorum sultanım.